Bonsoir les enfants. Alors aujourd'hui, j'ai choisi une toute petite histoire de la série Les Doudous. هاد الحكاية تحكي على Miss Tigrette la Minette. Alors on va commencer à lire et expliquer les mots difficiles. نبدأ نقرأ ونفهموا الكلمات الواعرين. Doudou Miss Tigrette, la jolie minette Violette. La voilà, c'est elle, Miss Tigrette, la jolie minette Violette. C'est un doudou, Poponia. Alors, a envie de s'amuser. Miss Tigrette, Hadia, elle a envie de s'amuser. Ça tombe bien. Voilà Sourisette qui toque à sa fenêtre. Elle toque. Top top belha. Elle toque à sa fenêtre. Osmaha Sourisette. Celle qui toque à la fenêtre de Miss Tigrette s'appelle Sourisette. Bonjour Miss Tigrette. Je vais me promener. Tu m'accompagnes? Les doudous partent bras dessus, bras dessous dans la campagne. Alors, qui قالت لها bonjour Miss Tigrette. هدية قالت لها لهادي bonjour Miss Tigrette. Miss Tigrette هادي, à votre avis, c'est quoi comme animal? Regardez, كاين des rayures. وعلى حسب اسمها Miss Tigrette, je pense que c'est une petite tigresse. يعني un tigre. نمرة كي عندها الخطوط على بها واسمها ميس تيغريت. وهذه صاحبتها اللي جات طبطبت لها واسمها سوريسات. Et je pense, انايا واش رايكم نتوما؟ انا je pense que c'est une souris. Oui, فأرة, une souris. Alors, كي قالت لها je vais me promener, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que je vais me balader. راني رايحة نحوس. Tu m'accompagnes? Tu viens avec moi? تجي معايا؟ Les doudous قلنا partent bras dessus bras dessous, يعني يتحاكموا من البغا كيما نتوما مع صحاباتكم البنات تشدوا bras dessus bras dessous هكايا ولا تشدوا بلي بغا qui se croisent. On se croise les bras, les deux bras, يعني bras dessus bras dessous, واحد الفوق واحد لتحت. Dans la campagne. La campagne يعني الريف. هما باسكو عايشين في الريف. صح؟ La suite. Dans la forêt, في الغابة, Miss Tigrette joue les acrobates. Les acrobates. Vous connaissez les acrobates dans les cirques? Ceux qui montent très haut et tout, qui sautent, qui n'ont peur de rien. يديروا زعما هذوك لي سبور هكا يصوتيو من حطبة لحطبة ولا يصوتيو هكذا زعما في هذوك الجعلولات الكبار هكذايا. هذوك لي acrobates يعني ils sont très sportifs bien sûr parce que هما يعرفوا. Voilà, هذوما les acrobates. Elle grimpe, تتسلق aux arbres et se balance au bout des branches avant de retomber sur ses pattes. يعني ميس تيغريت هدية كانت تتسلق في الأشجار. Elle se balance كي نطلعوا في الجعلولة. Elle se balance au bout des branches. وشنو هي كانت تصوتي هكا se balancer من les branches, من branche une branche يعني من الغصن للغصن تاع الشجرات واحد أخرين. Ça veut dire qu'elle était en train de jouer. C'est pour ça qu'ils ont dit هنايا في l'histoire بليك acrobate يعني تصوتي منه ما تخافش تشبك. تما كانت تلعب بزاف avant de retomber sur ses pattes. يعني كي تعاود تطيح toujours على لي بات تاعها يعني لي بات تاعها يدي الارجل ولا الايدي تاعها. علاش؟ باسكو il faut pas oublier بلي لي تيغر سي دي فيلان كيما القطوطه كيما السباع كيما هذا النمر لو ليوبار هادوما لي غيبار كامل سي دي فيلان يعني كي يكونوا حين يطيحوا ديما على لي بات تاعهم. Sourisette n'oserait jamais grimper si haut. Elle aurait peur de se blesser. Sourisette هذيك صاحبتها على سوري اللي هي هدية. شوفوا هذه كيفاش كانت تطلع في الشجر. شوفوا هاي ليك ميس تيغريت نعقلوها بلي غيور تاعها كيفاش كانت تتسلق في les arbres. Elle était en train de grimper et tout. Sourisette, regardez, elle est en train juste de la regarder. Elle ne faisait pas comme elle. Elle avait peur de monter si haut. كانت تخاف تطلع حتى لفوق كيما هي هكذاك parce qu'elle avait peur de se blesser. كتخاف وكانت تحت تجرح زعما ولا elle se fait mal. Se blesser c'est se faire mal ou bien avoir un bobo يعني توجع روحها.
واش كانت تقولها برافو ميس تيغرات يعني غير من البعيد كانت تقولها برافو tu es agile lui dit-elle tu es agile يعني خفيفة هكا تصوتي بيان ايه نشوفو واش صرا من بعد واش صرا en haut de la colline la minette fait des galipettes alors en haut de la colline c'est quoi c'est la montagne يعني الجبل يكون جبل صغير ماشي جبل هكا عالي بزاف une colline c'est une petite montagne يعني la minette يعني هذه هي la minette هايليك ميستيغرات هي في دي غاليبات اي تقلب تما حاطه هكا وتقلب كيما نقولوا حنا راكم بعرايس ندورو نتقلبوا الو كانت دير هكاك ومن بعد elle se roule en boule يعني تكور روحها و elle se roule en boule وتدور et dévale la pente à toute vitesse يعني جابت الحباطيه هذيك حبطتها جريه attends-moi شكون يقول attends-moi هادي سوريسات كي شافت الاخرى راحت هكا تقلبت كري سوريسات je ne veux pas me salir مانيش حابه نوسخ روحي mais c'est tellement drôle هادي ميستيغرات سمع عجبها الحال قالت لها c'est tellement drôle c'est tellement génial c'est super حاله عجبها الحال répond ميستيغرات en riant comme une petite folle كانت ميتة بالفرحة تضحك حالة كامل عجبها الحال وين راهي دوكا شوفوا راهي في الجعلولة أسنى نشوفوا واش صرا دوكا كون سوريسات لا غاتراب يعني كي حكمتها ولحقت لعندها ميستيغرات سيلونس ديجا سور لا بالانسوار دو غران تاربر يعني غير لحقت ليها صابتها ديجا كانت طلعت فوق الجعلولة هادية لا بالانسوار هي الجعلولة داكو يوبي جو مونفول شتو كي تطلعوا في الجعلوله وتحبوا تطلعوا حتى لفوق تحسوا روحكم شغل راكم طيروا alors quand on dit je m'envole c'est اني نطير زعما حس روحك شغل راهي تطير voilà alors ensuite s'écrie-t-elle en tendant ses pattes pour aller le plus haut possible شتو كي تحبوا في الجعلوله باش تطلع بيكم كتر للفوق شغل تكسلوا رجليكم وتحبوا تطلعوا هكا حتى لفوق alors ils ont dit en tendant هكا ses pattes عاملك لي بات تاعها en tendant ses pattes pour aller le plus haut possible باش تطلع بالجعلوله تاعها حتى لفوق décidément Mistigrat n'a vraiment peur de rien se dit Sourisette يعني هذه سوريسات هي اللي تخمم هكذا قالت هذه ميستيغرات ما تخاف والو يعني واو ما تخاف حتى حاجه بصح شوفوا دوكا هنايا وين راهم فوالا alors en passant près de l'étang هذا هو l'étang راكم تشوفوا هنا وين كاين الماء هاوليك هكذايا Mistigret et Sourisette rencontrent leurs amis. Les amis تاعهم راهم يعوموا شوفوا هذا راهو بلا بوي regardez le petit poisson. Qu'est-ce qui s'est passé? Regardez comment elle a l'air Mistigret هنايا. Alors Basile هذا بازيل بالك واحد من les amis تاعهم éclabousse trèfle qui flotte tranquillement sur sa bouée. D'accord. Donc Basile هذا il éclabousse trèfle qui flotte tranquillement sur sa bouée. يعني هذا il est en train de flotter يعني راه فوق الماء sur sa bouée. وهذا يلي اسمه بازيل il éclabousse ça veut dire يطرش فيه كيما حنا كي نكونوا في البحر نتوما كي تكونوا في البحر ما تطرشوا اللي راهم معاكم باش تحبوا تشمخوهم بالماء. Allons nager dit Sourisette. La Sourisette هدية اللي من الصباح ما كانت تلعب والو elle voulait pas courir elle voulait pas salir ses vêtements et tout. Regardez غير شافت الماء elle voulait nager قالت لها الميستيغرات allons nager. Mais tandis que la souris se met à barboter dans l'eau, la minette fait une drôle de tête. Qu'est-ce que ça veut dire quoi elle fait une drôle de tête? Regardez. Ça c'est une drôle de tête. Ça veut dire وجهها تبدل شغل وجهها تقلب ما كانتش كيما مصباح هي فرحانه وتضحك وكامل شغل elle avait pas l'air bien. Elle faisait une drôle de tête. À votre avis pourquoi elle faisait une drôle de tête? Parce que la souris راحت للماء
وهي راهي هكاك تخزر. واش بيها وعلاش؟ on va voir واش بيها. alors qu'est-ce qui s'est passé? Regardez le poisson. Ça, c'est un joli poisson. Miss Tigrette a honte de l'avouer, mais elle a peur de l'eau. Elle a peur de l'eau. Ça veut dire traflement. Je ne veux pas me baigner, dit-elle en tremblant de la tête aux pieds. Elle dit, je ne veux pas me baigner. Se baigner, c'est le synonyme de nager. Yani, c'est la même chose qu'on dit se nager ou se baigner. Yani, naoum. Elle veut pas se baigner. Elle, parce qu'elle a peur. Traflement. Regardez. Bon, c'est une histoire, bien sûr. Mais il faut savoir que les félins, comme les tigres, les qطوطة et tout, ما يحبوش بزاف الماء. في الصح يعني ما يحبوش بزاف الماء. Elle tremblait. Le verbe trembler, ça veut dire تترعد. كانت تترعد مسكينة من الخوف. Alors, Sourisette n'en croit pas ses oreilles. Elle n'en croit pas ses oreilles. ما أمنتش ودنيها كما يقولوا. نترجموها هكا. ما أمنتش كامل. تقول كيفاش؟ Elle a peur de l'eau. هذه اللي مصبح وهي تلعب وتصوتي في لي زاربر وكامل وما تخاف والو comme une acrobate. Donc elle a peur de l'eau. Courage, lui disent ses amis. Courage. Nous sommes là pour t'aider. عاملك les amis تاعها اللي كانوا تما. هاي لك سوريسات وهذوك الزوج اللي كان فوق لابوي وبازيل قاعدين يقولوا لها كوراج. ايا لازم تكوني شجاعه. صح كاين بزاف دوكا هاوليك قريب الصيف كاين بالك فيكم اللي يخافوا يعوموا يخافوا البحر. صح بيان سور نخافوا باسكو بيان سور سي دونجورو. ما لازمش الواحد يروح يعوم وحده ولا بلا لي بارون تاعو ولا مع واحد مع لازم نكونوا مع واحد كبير. دونك بيان سور نخافوا لازم نقعدوا في الشط وكلش. مي بصح ما لازمش نكونوا خوافين بزاف. نسيو نديرو ان كوراج نديرو دو كوراج نكونوا شجاعين شويه ونسيو ندخلوا رجال الاولى بعدا ندخلوا رجال واحده اخرى الا كان واحد يشمخ روحو باسكو حاله الا فتو تشمختو يعجبكم الحال. دونك قاعدين يقولوا لها نو سوم لا بور تيدي. الواحد اللي ما يعرفش ديجا ما لازمش يدخل وحده يشوف الكبير ماما ولا بابا ولا خوه الكبير ولا طونطون ولا عمو ولا خالو ولا يعلموا بالعقل ويعاونوا. ما ندخلوش وحدنا سورتو كي نكونوا نخافوا. لا مينات دوك نشوفوا الا عامت ولا لا. واش رايكم؟ لا مينات ترومب دابور لو بو د لا كو. زعكه تاعها شمخت شويه زعكه تاعها قبل. puis une patte. رجل وحده سمات قالت لهم سي بلوتو اغريابل. عجبها الحال تما وقيله مليح. Prenant tout son courage, Miss Tigrette se jette à l'eau. دارت شجاعة دارت الكوراج ودخلت. هايليك دخلت في الماء. برافو crie ses amis. Les amis c'est الأصدقاء. Heureux qu'elle se baigne avec eux. Ils étaient heureux. Ça veut dire qu'ils étaient tous très contents. كانوا فرحانين كي دخلت تعوم معاهم. Maintenant, c'est certain, Doudou Miss Tigrette n'a peur de rien. Donc, الحاجة الوحيدة اللي كانت تخاف منها Miss Tigrette, c'était l'eau. Et en fin de compte, même l'eau دارت courage ودخلت ونحت الخوف. Voilà, إن شاء الله تكون عجبتكم القصة. J'espère que ça vous a plu, l'histoire de Miss Tigrette la minette. Et j'espère la prochaine fois vous raconter une autre histoire qui vous plaira aussi. Je vous dis à bientôt et au revoir.